Nyob zoo, hnub no kuv rov qab los ua ib qho nab vam noj na, rau ntev ntev kuv tsis tau noj nab vam, kuv los nab vam noj. Ua ntej nej yuav hau nej tsum tau kom nej npau npau li no nej mam tso qe qav rau hauv na. Nab qe qav kuv yuav siv yog nab nov yom, muaj ntau ntau qhov seb nej siv qhov twg los tau na, ok. Tam sim no ces kuv yuav los hau pob no na, ok. Kuv los hau pob no noj na, pob no zoo nrog nab vam. Hnub no nej tab laj muaj yam nkaus thiab. Dej twb npau npau li. Tam sim no kuv twb muab nws hau na, lawv tias hau 2 nas this xwb ne yom. Me me hais no xwb. Kev nws twb pib muag na, hau 2 nas this xwb. Nws me me ais xwb tsis lab ntau no. Hau 2 nas this. Kuv cov qe qav nab vam twb yuav siav na. Tseem pom dawb dawb li no ces tsis tau siav yom. Tos kom ib pliag cov dawb dawb qhov muag hauv nws siav tso yom. Nab vam no koj hau kom siav thiaj qab na. Yog muab tso tseem pom li dawb dawb li no ces tsis tau siav yom. Ces cov no twb siav na ces muab cov no npau tawm ntej tso. Ces coj nej los qhia nej ua cov kua nab vam suav nkws na, ces ua li cas na yom. Nej siv poom no na. Tag Amelikas muaj, tab Hmoob muaj, tab sis mas tab Hmoob tsis muaj cov loj loj no, muaj cov nyuag me zog no, tab sis mas nws sau tias coconut water no yom, tab sis kuv mus yuav poom no kuv mus yuav ntawm Amelikas xwb na. Ces cov nab tas no thiab. Nab tas no tab laj Hmoob yeej muaj na, seb koj nyiam qhov twg. Ces nug khob sugar no thiab na. Yog koj ua tau ntau ces koj luj yog 500 ml, ces koj luj nab tas, cov nab tas ua moov na yom. Mam li sau nej no, ok. Cov nab tas no no thov txim tab tsis nco qab muab cov nab tas no thaij tso rau hauv yom. Nej siv cov nab tas tus ib tawb yam nkaus. Yog koj ua me me ais noj xwb ces koj luj li os Ces kuv plooj seb nej puas pom yus na, tab sis mas kuv hais coj nej paub, nej luj li, yog nej me me noj xwb yom, ces nej luj li 250 ml na. Ces nej luj qhov no yog 250 ib yam nkaus thiab, qhov no los ib yam nkaus thiab, 250 ml na, ok. Ces hnub no ces nej siv li ob lub los plaub lub rau hauv no, ok. Tam sim no tas na, no tas kuv twb luj txog 250 ml, ces kuv muab hliv no los. Ces cov kua muaj phoob li ib yam nkaus thiab, 250 ml na, ok. Tam sim no kuv luj tau yom, cov kua muaj phoob yog 250 ml, cov kua muaj phoob no na, ok. Nws tsis yog kua dej os, kua muaj phoob na. Nej siv li no xwb ces twb tsis nkim sij hawm yuav mus kib nab tas, kib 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 kom nws daj daj lawm los ces nej mam tsau dej na yom. Siv no siv sij hawm ntev tshaj na, thiab nws siv sij hawm ntev tshaj qhov koj ua no na. Ua no nws tseem sai dua thiab nws qab dua. Ces nej mam li tsau cov niag nab tas no na. Nab tas no na, tsau li pas mas plaub lub rau hauv. Ok, yog nej tias tsis nyiam qab yeeb tso li ob lub thiab, ob lub thiab ib nplais na. Ok, tshuav ib qho khoom thiab na, tshuav cov nplooj pais taws no na yom, cov pais dam li no na. Cov nplooj npe tes nplooj tsis tshib qab ne. Yog cov no, cov li ob tug los ne, coj los pov cov quas dej no, cov quas nab tas na, yog pov kom nws tsis tshib qab ne yom. Ces nco ntsoov tso ib qho me me ntsev los rau thiab. Me ntsev los rau. Nej ua no ces nej ua yooj yim heev na, ok. Cov nplooj pes tes no na, puas tab nws pom plooj dhau nej tsis pom yus na yom. Taj laj Hmoob yeej muaj ib yam nkaus os. Cov nplooj pes tes no cov nplooj pes tes ua nab vam tsis tshib qab ne yom. Ok, tam sim no kuv cov quas nab tas na twb pib dag no. Tos kom thaum nws npau npau no nej tseem los taws kom zoo zoo na. Ces tos kom cov nab tas, cov nab tas ib lub lub no nws yaj kom tas tso yom, yaj tsis tau tas. Nim ntawd nej txhob tso taws loj, nej tso kom los taws zoo li zoo tau na. Ces kuv coj nej mus saib kuv cov noob qis qav ib tug siav thiab, tam sim no nws twb siav na yom. Tam sim no nws twb tsis pom cov noob qis qav dawb dawb hauv plawv na, twb tsis pom na. Yus no txawm tau tias nws siav los, yog nej haus tsis tau siav no ces nej ntsia ces yeej tseem pom noob qis qav dawb dawb hauv plawv ne yom. Tam sim no twb tsis tshua pom na. Tam sim no nws txawm tau tias nws pom, nws twb tsis tshua pom khav khav mas yom, twb siav yog na, pom no, yog pom li no lawm no ces txawm tau tias siav no. Ho yog tias nej muab do los daws saib li no tseem pom sab hauv plawv tseem muaj tso hoob tsis li noob qis qav dawb dawb no ces txawm tau tsis tau siav na, ok. Tam sim no twb siav ces kuv muab thau coj mus cia na, coj mus tsau dej tawm yom. Ok, ib pliag kuv mam rov qab los show rau nej ntxiv na. Ok, cov khoom kuv yuav tso nab vam tag nrho cov khoom tso na. Tso zeb rau nej saib. Nrhiav los sib tag nrho cov khoom no tso tais nab vam ntawm no na, ok. Kuv npaj tau no, ok, kuv hli kom tag kuv mam tso nej saib no, ok. Kuv tso tag nrho cov khoom, tso cov khoom tag kuv thaij nej saib, tso tag nrho cov no yom. Muab hliv rau. Ok, kuv muab kaus muab phaub hliv tag tub si na, ces kuv los tso kuv nab tas kom tau kuv haus na. Nyob no koj nyiam qaib ywj tsis qaib ywj nyob no koj tso xwb yom. Nyob no koj nyiam tso qaib ywj tsis qaib ywj nyob koj na. Ok, no ntej tso yom. Ok, nej tso kuv no rau thiab na, no tso ib teg ob teg rau kom tsis tshib qab na yom. Tab los mus kuj muaj kawg thiab na. Ok, kuv cov nab vam finish lauj, qab tshaj plaws li os lawm. Qab tiag tiag, muab tsis txhij los yeej qab, koj tau txhij txhij txuag los yeej qab. Nco ntsoov tias qhov qab tshaj plaws ces yog cov quas nab tas na, nej ua li kuv hais ntawd ces yeej qab tshaj plaws li os. Nej tsis tas mus kib, nej tsis tas yuav siv sij hawm mus kib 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 nab tas no, ok. Es kuv coj nej los saib no xwb os, kuv yuav mus noj kuv tais nab vam lawm na, peb mam li sib ntsib dua daim video tom ntej na, bye bye.